بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Вай имам БагӀави тафсирангахьа, тафсир деша: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا аьлла аят дӀасависнийра вай. ХӀара аят 109-гӀа аят ду. ТӀаккха таханлераг 26-гӀа дарс ю вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахь боху: шайна бакъо къаьстинчул тӀаьхьа, и шайга жайна деллачарах дукхах болчу оцу керста нахана, царна тӀаккха шу юханехьа шу керстаналле дерзо луур ма дара боху царна. Шайгахь йолчу и хьагӀан, шайгахь и хьагӀ хилар бахьана долуш, шайна бакъдерг билгалдаьллачул тӀаьхьа. Делахь АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла: гечде аша царна, тӀаккха дог дика хила шу цаьрца. Шена АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха шен омарца, шен омарца АллахӀа валлалц. АллахӀа шен омар деш, шен омарца цига валлалц. Бохург ду, АллахӀа царна догӀуш дерг царна тӀехь кхочушдаллалц. Баккъала АллахӀа доллучу хӀуманна ницкъ кхочуш ву-кх. قوله تعالى, имам БагӀавис боху, قوله تعالى, АллахӀи дош, ود كثير من أهل الكتاب аьлча, الآية نزلت في نفر من اليهود, тӀаккха хӀара аят оцу жуьгташа хилла йолу цхьа тоба яра, церан хьокъехь доьссина дара. قالوا, цара элира, من اليهود. قالوا الحذيفة بن اليمان وعمار بن ياسر بعد وقعة أحد: لو كنتم على الحق ما هزمتم, аьлла. ТӀаккха لو كنتم على الحق цара аьллера, ود كثير من أهل الكتاب аьлча, сабадилаш нехьца. ТӀаккха ود كثير من أهل الكتاب долчера, الآية نزلت في نفر من اليهود. Оцу жуьгташа цхьана тобанна хьокъехь доьссинера и аят. قالوا, цара элира, لحذيفة بن اليمان وعمار بن ياسر بعد وقعة أحد. ТӀаккха и Ухьуд гӀазот хиллачул тӀаьхьа, оцу жуьгташа хилла оцу тобано Хьузайфат ибн ал-Яманига, иштта Ӏаммар ибн Ясирига элира боху: لو كنتم على الحق ما هزمتم. Шу нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь хиллехьара, шу эшна хир дацара. فارجعا إلى ديننا فنحن أهدى سبيلا منكم, аьлла. فارجعا إلى ديننا, тхан дине юхаверза и, тхо нийсох болчу некъа тӀехь ду шуна, аьлла. منكم, шул а. فقال لهم عمار, тӀаккха Ӏаммарс элира цаьрга: كيف نقض العهد فيكم؟ Шуна юкъахьа йина йолу чӀагӀо юй, и йохаяр муха лоруш дара, хӀун лоруш дара иза, аьлла. И чӀагӀо йохаяра, цуьнан хьал, и шуна юкъахь муха лоруш ду и тайпа хӀума аьлча, قالوا شديد, чӀогӀа лоруш ду тхуна юкъахь, яъни тхуна юкъахьа чӀагӀо йинчул тӀаьхьа и чӀагӀо йохаяра, чӀогӀа къиза хӀума лоруш ду иза, аьлла. قال, цо элира: فإني قد عاهدت أن لا أكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم ما عشت. Баккъалла ас чӀагӀо ма йина, аса Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керстал дийр дац аьлла, со вехаш мел ву, со хӀокху дуьнен тӀехь вехаш мел ву, ما عشت. فقالت اليهود, тӀаккха жуьгташа элира: أما هذا فقد صبأ, аьлла. ТӀаккха делахь хӀара, فقد صبأ бохург, яъни шен дин Ӏаддитина бохург ду иза цо, я шайн динера кхечу дине вирзинарг ву хӀара аьлла. صبأ, масалан, вайна ма-хаъара, Ӏаммар ибн Ясир, ийман диллина хилла ву-кх иза. Делахь хӀара стаг шайн динах юхаваьлла стаг ву хӀара, элира цара. وقال Хьузайфас элира: أما أنا فقد رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. ТӀаккха Хьузайфас элира: амма ша, ша АллахӀа сайн Дела хиларца реза хилла ша, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сайн пайхамар хиларца, ислам дин а и сайн дин хиларца, وبالقرآن إماما, Къуръан сайн имам долуш, яъни Къуръано бохург деш волу со, Къуръан тӀехь веш, وبالكعبة قبلة, КаӀба иза сан къиблат хиларца. وبالمؤمنين إخوانا, ийман диллина болу наха уьш сайн вежарий хиларца реза хилла со. ثم أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبراه بذلك. Цул тӀаьхьа уьш Делан элча волчу баьхкина, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьршимма цуьнга дийцира шайн хилла долу къамел. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан элчано элира: قد أصبتما الخير وأفلحتما. Баккъалла дика долу хӀумане ма кхиъна шу шиъ, дикох долуш долу хӀуманна тӀе ма кхиъна шу шиъ, وأفلحتما, шу шиъ декъала хилла аьлла цаьршинга. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссира: ود كثير من أهل الكتاب бохуш долу, أي تمنى وأراد كثير من أهل الكتاب من اليهود, أي, яъни сатуьйсуш бу уьш, تمنى сатуьйсуш бу, وأراد, كثير, церах оцу ахьлу китабах болуш болу оцу жуьгташах берш, церах дукхох берш, сатуьйсуш бу, царна лаа лаьа, لو يردونكم يا معشر المؤمنين, шу юхадовлархьара, шу юхадовлар лаьа царна, хӀай ийман диллина болу нах, من بعد إيمانكم كفارا حسدا, аша ийман диллинчул тӀаьхьа, шу керсталле юхадерзийта лаьа царна, шайга и хьагӀ хилар бахьана долуш. نصب على المصدر، أي يحسدونكم حسدا аьлла. ХӀара حسدا аьлларг дуй, и цунна насб дина боху على المصدر, масдар долуш санна иза. Масдар маьӀнан гахь и долун дера, цунна насб дина боху, أي يحسدونكم حسدا. Уьш шуна и хьагӀ лелаярца хьагӀ йолуш бу уьш шуьга аьлла. من عند أنفسهم аьлча, أي من تلقاء أنفسهم، ولم يأمرهم الله بذلك. Шайггара лелош хӀума ду цара иза, АллахӀа царна омра дина хӀума дацара иза. من بعد ما تبين لهم الحق, царна бакъдерг билгалдаьллачул тӀаьхьа. وفي التوراة أن قول محمد صلى الله عليه وسلم صدق ودينه حق. Таврат чохь дан ма ду, Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза бакъ хилара, цуьнан дин нийса хилара, хьакъ долуш долу дин хилара. فاعفوا فاتركوا, бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فاعفوا فاتركوا, Ӏад буьтийла аша. واصفحوا وتجاوزوا, تجاوزوا боху, яъни уьш Ӏад а битий, тӀехболий дӀагӀо аьлча муха хир дара, шаьш болчу чохь битий уьш. فالعفو المحو бо. Ӏафв иза ду, المحو боху, цхьа хӀума дӀадаккхар ду-кх иза. والصفح, الصفح бохуш, иза الإعراض, хьо царнах юхакхетар ду иза. وكان هذا قبل آية القتال, бо имам БагӀавис. ХӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу мушрик нахаца, керст нахаца тӀом бе аьлла, царна дуьхьал гӀазот де аьлла аят доссадалли хилла дара хӀара боху. ТӀаккха вайна ма хаъара дуьххьара, бусулба нах гӀийла болчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулба нахана иштта хьолахь тӀедиллинарг хӀун дара? Масалан, оцу керст нахаца шайн цхьа къовсам хӀума хилча, тӀаккха царна юххера дехьа бовла аьлла, цаьрга ла ца дугӀуш, цаьрца я къийса ца кхуьйсуш, я церах лата ца гӀерташ, хӀоцунах, и нах Ӏад а беди, царна юххера дехьа бовла аьлла. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрца гӀазот де аьлла аяташ доссийна. И гӀазот де аьлла аяташ доссадарца хӀокхунна хьукам дӀадаьлла аьлла Ӏеламчу наха. حتى يأتي الله بأمره аьлча, بعذابه. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна шен Ӏазап доссадаллалц. ТӀаккха بعذابه القتل والسبي لبني قريظة. Иза хӀун дара? АллахӀа Ӏазза ва Джалла доссийна долу Ӏазап хӀун дара? АллахӀан болх хӀун бара царна тӀебеанарг оцу жуьгташна? القتل والسبي لبني قريظة. Бану Къурайза хилла долу тайпана, уьш церах, тӀаккха 15 гар бевлла болу стегарий уьш байара, церан зударий, бераш йийсар бара. والجلاء والنفي لبني النضير. ТӀаккха махках баьхна, ара баьхна, лахкара Бану Надира тайпа. قاله ابن عباس رضي الله عنهما. ХӀара Ибн Ӏаббасигара деана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлларг ду хӀара. وقال قتادة هو أمره بقتالهم في قوله: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، إلى قوله: وهم صاغرون. ТӀаккха Къатадас боху иза, АллахӀан омар ду хьуна кхузахь лууш дерг. АллахӀан омар ду, царна дуьхьал тӀом бе аьлла. Дала Къуръан чохь ма-аллара, аша тӀом бойла ийман диллина боцчаьрца а, АллахӀца а ийман диллина боцчаьрца а аша тӀом бойла. ТӀаккха я АллахӀца а, эхартца а ийман диллина боцчаьрца тӀом бойла аша аьлла, إلى قوله, АллахӀан дош тӀе кхаччалца, وهم صاغرون. Аша царна дуьхьал, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, оцу аятнагахьа, аша АллахӀца а, эхартца а ийман диллина болчаьрца а тӀом бойла, я цара шуна джизйат яллалц аьлла хьа ма дарра, وهم صاغرون, уьш сийсаз хилла болуш. قال ابن كيسان: بعلمه وحكمه فيهم حكم لبعضهم بالإسلام ولبعضهم بالقتل والسبي والجزية. ТӀаккха АллахӀа шен Ӏилманца а, шен хьукманца а, بعلمه وحكمه فيهم, яъни царна гергахь, церан хьокъехь АллахӀигахь шен Ӏилма хиларца, цо царна, тӀаккха царна даздина долу хьукам АллахӀигахь хиларца а, حكم لبعضهم بالإسلام, АллахӀ Ӏазза ва Джалла церах цхьаболчарна уьш ийман, ислам дине богӀур бу аьлла, хьукам динера. ТӀаккха ولبعضهم, церах цхьаберш уьш бойур болуш хилар, тӀаккха йийсар бийр болуш хилар, иштта церах цхьаболчара джизйат лур йолуш хилар. إن الله على كل شيء قدير. Баккъалла АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا бохуш дерг, تسلفوا, وما تقدموا бохуш долу дешан тафсир хӀун ду, имам БагӀавис хӀун боху? تسلفوا бохург ду, яъни аша кхул хьалха, шу дӀадахана дерг. أسلف бохург, хьоьгара цхьа хӀума тӀехдаьлла дӀадахар ду-кх иза. Яъни шу в прошлом хилларг бохург санна. لأنفسكم, аша шайн синошна кхул хьалха дина хилларг, من خير, диканнах, тӀаккха иза хӀун ду, من خير аьлча, طاعة وعمل صالح, АллахӀан муьтӀахь хиларх, дика Ӏамалгахь. تجدونه عند الله, АллахӀан гергахь карор ду шуна. وقيل أراد بالخير المال. ТӀаккха кху аятангахьа и хайр бохуш дерг иза даьхни ду аьлла маьӀна даьккхина. كقوله تعالى, АллахӀан дош ма-хиллара, إن ترك خيرا аьлла. إن ترك خيرا бохург, хӀара, хӀоцунах, оцу аятангахь дуьххьара мирас, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ирс эцар тӀедилле хилла дерг дарий? Масалан, шен бух бисина болчарна, إن ترك خيرا الوصية бохуш долу аят дара-кх. ТӀаккха цо шайн дика хилла долу весет дитар бохуш дерг. Иза хӀокхахь خيرا бохуш дерг мал аьлла маьӀна даьккхина цигахь. Шайн тӀаьхьена цо шен даьхни, иза хьанехан весет дина, цунна дӀакховдар аьлла. Юха цул тӀаьхьа, вай кху тӀехь хьахийра моьттуш ву со иза. Я АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀоцунах и мирасан аяташ доссийна, оцу аятан хьукма цунна насх дина. ТӀаккха хӀинца и хайр бохуш долу дош хӀокху аятангахь иза, хӀоцунах بمعنى المال аьлла маьӀна даьккхина бац цхьаболчара. نعم. وأراد من زكاة أو صدقة. Иштта тӀаккха кхунах лууш дерг хӀун дара, من مال аьллачу хенахь, وأراد من زكاة, закатах дерг, иштта сагӀах дерг аьлла. Догахьа, لأنفسكم من خير аьллачу хенахь, аша шайла хьалха дина хилла долу, шайн синошна дина хилла долу дика, яъни иза цхьаболчара цуьнан маьӀна муха даьккхина бу, аша кхул хьалха луш хилла долу закат, иштта аша луш хилла долу сагӀа аьлла. تجدوه عند الله бах. Иза АллахӀан гергахь карор ду шуна, حتى الثمرة واللقمة مثل أحد. ТӀаккха цхьа стом бен иза ца хиллехь, я цкъа кхаллал бен хӀума иза бен ца хиллехь, аша и делла хилла долу сагӀа, مثل أحد, Ухьуд лам санна доккха карор ду шуна иза бах. إن الله بما تعملون بصير. Баккъалла АллахӀа аша деш дерг иза гуш ма ву иза. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون». قوله, АллахӀан дош: «وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا، إلا من كان هودا». ТӀаккха хӀокху аятангахь АллахӀан дош, тӀаккха цара элира: «Ялсамане гӀур ма вац цхьа а, إلا من كان هودا», жуьгти хилларг бен аьлла, أي يهوديا, жуьгти бен ма ялсамане гӀур ма вац цара алара. قال الفراء, Фарраъс боху: «حذف الياء الزائدة ورجع إلى الفعل من اليهودية». ТӀаккха الياء الزائدة дуй, и дӀадаьккхира цигахь боху, يهودي аьллар дуй, и я, и дӀадаьккхина, ورجع إلى الفعل, тӀаккха фиӀланга дерзира иза, من اليهودية бохуш долу дашангара. هود, هودا алар дуй, тӀаккха هاد يهود тӀера. وقال الأخفش аьлла: «الهود جمع هائد» аьлла. جمع هائد бохуш долу дешан, цуьнан جمع ду боху هود алар. Ал-Ахфашс. مثل عائد وعود. عائد бохуш долу дош иштта عود аларца. وحائل وحول ма-аллара. أو نصارى, я жуьгтий догахьа, цара элира, ялсамане гӀур ма вац, إلا من كان هودا أو نصارى алар. Жуьгтий, я жуьгтий хилларг бен ма, я насрани хилларг бен ма аьлла. ذلك أن اليهود, иза муха дара хьуна аьлча, أن اليهود, жуьгтий бара, قالوا, цара олар: «لن يدخل الجنة إلا من كان يهوديا ولا دين إلا دين اليهودية», олар цара боху. Жуьгташа, ялсамане гӀур ма вац цхьа а жуьгтий хилларг бен ма, тӀаккха я цхьа а дин ма дац жуьгтий дин доцург аьлла. وقالت النصارى, тӀаккха жӀаран Ӏибадат деш болу насарош элира: «لن يدخل الجنة إلا من كان نصرانيا ولا دين إلا دين النصرانية». Оцу жӀаран Ӏибадат деш болу насарош хӀун олуш хилла? Ялсамане цхьа а гӀур ма вац насрани хилларг бен ма, тӀаккха я цхьа а дин ма дац и насрани дин доцург. وقيل, цхьаболчара боху, نزلت في وفد نجران. И Наджран олуш долу тайп дуй, وفد نجران аьлча, цхьа тоба ю-кх и. Оцу Наджранера тобанна хьокъехь доьссина ду хӀара аят. كانوا نصارى, уьш насарош бара, اجتمعوا في مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم مع اليهود فكذب بعضهم بعضا. ТӀаккха оцу и وفد نجران, оцу насараша хилла болу. Уьш Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, мажлисехьа жуьгташца вовшах кхетта хилла уьш. فكذب بعضهم بعضا, вовшаха харц бан буьйлабелира уьш. ХӀокхара шу харц ду, вукхара шу харц ду бохуш. قال الله تعالى, АллахӀ боху, عز وجل: تلك أمانيهم أي شهواتهم الباطلة, церан харц долу шахӀваташ ду хьуна уьш. التي تمنوها على الله بغير الحق. Уьш цара АллахӀе дилла лууш, АллахӀина иза, тӀаккха и шен и харц, шен шахӀваташ дуй, уьш АллахӀига дилла царна лууш хилла долу, بغير الحق, хьакъ доцуш, харцонца. قل يا محمد، هاتوا، هاتوا аьлча, أصله آتوا، هاتوا бохург, цуьнан асл хӀун ду боху кхузахь имам БагӀави, иза آتوا бохург, хьада аша бохург ду иза. برهانكم, шайн бурхӀана, حجتكم على ما زعمتم, аша еш хилла йолу чӀагӀонашна шайн хьуджат хьада, إن كنتم صادقين, нагахь санна шу бакълуьйш далахь. ثم قال ردا عليهم, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна радд еш, цара дуьйцург харц хилар билгал деш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: بلى من أسلم وجهه، أي ليس الأمر كما قالوا, цара ма-дуьццара дац шуна хӀара гӀуллакх. بل الحكم للإسلام, делахь хьукма ислам динан ду хьуна. وإنما يدخل الجنة من أسلم وجهه, баккъала, من أسلم وجهه لله, баккъала ялсамане гӀур верг мила ву, шен юьхь Аллахье ерзийна верг, яъни ислам, ийман диллина верг ву-кх иза, ислам диллина, ислам динехь верг. أي أخلص دينه لله, шайн динна Аллахь, веккъа цхьана Аллахье диллина хилларг. Ихласца Аллахьан Ӏибадат деш хилларг. وقيل, цхьаболчара аьлла: أخلص عبادته لله, шайн Ӏибадат дечу хенахь Аллахьана, веккъа цхьана Аллахьан ихласца Ӏибадат дина хилла верг. وقيل, цхьаболчара аьлла, тӀаккха خضع وتواضع لله. Яъни خضع, تواضع цхьа маьӀна ду-кх цигахь. Иза муьтӀахь хилар Аллахьан, охьатаьӀна волуш муьтӀахь хилар Аллахьан, عز وجل. وأصل الإسلام, ислам бохуш долу дешан асл хӀун ю, цуьнан основа хӀун ю? الاستسلام والخضوع, хьо муьтӀахь хилар, والخضوع, хьо охьатаьӀна хилар. وخص الوجه, тӀаккха кхузахь юьхь, юьхь аьлла хьахийна, хьакъастийна. لأنه إذا جاد بوجهه في السجود لم يبخل بسائر جوارحه бо. ХӀунда аьлча иза, тӀаккха шен юьхьца, хӀо цунах جاد боху дона аьлча, قارب аьлла маьӀна ду цунах. Шен юьхьца и суджуде герга вахча, латтана тӀе шен юьхь цо ас герга яхьча, لم يبخل بسائر جوارحه, тӀаккха шен кхин йолу меженаш юй, дегӀан меженаш, оцаьргахь я сутара ца хуьлу иза, я, масалан, пис ца хуьлу иза боху ду иза. Цо шен юьхь цхьаьна оццала, масалан, дегӀан меженаш уггар хаза, уггар еза лоруш йолу меттиг ю-кх иза. Цо и шен юьхь оцу лаьтта охьайиллича Аллахьан суджуд деш, кхин йолу меженаш тӀехь иза муххале пис ца хуьлу, кхин йолу меженаш муххале Аллахьан муьтӀахь яй, тӀаккха охьатаьӀина хуьлу цо. وهو محسن аьлча, في عمله, шен Ӏамалгахь иза мухьсин хилахь, дика еш хилахь цо и Ӏамал. وقيل مؤمن аьлла. وهو محسن бохуш дерг иза муъмин аьлла маьӀна даьккхина цхьаболчара. وقيل مخلص аьлла маьӀна даьккхина, мухлис волуш. فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ТӀаккха فله أجره, цунна ял, шен Дела волчохь цунна шен ял карор ю, я цунна кхерам хир бац, ولا خوف عليهم, царна я кхерам хир бац, ولا هم يحزنون, я уьш гӀайгӀане хир бац. قوله, Аллахьан дош, وقالت اليهود ليست النصارى على شيء алара, نزلت في يهود المدينة ونصارى أهل نجران. ТӀаккха жуьгташа аьллачу хенахь, ليست النصارى, и насранаш бац, على شيء, цхьанний хӀуманна тӀехь бац уьш аьллачу хенахь, хӀара аят Мадинатехь хилла болу жуьгташий, тӀаккха аза и Наджранера хилла болу и христианаш, насранаш буй, церан хьокъехь доьссина аят ду бахара. وذلك أن وفد نجران, тӀаккха, لما قدموا على النبي صلى الله عليه وسلم, иза Наджранера и тоба яри оцу насраниша хилла йолу. Уьш ша Делан элча волчу, عليه الصلاة والسلام, баьхкинчу хенахь, أتاهم أحبار اليهود, оцу жуьгташий хилла болу ахбарш барий, церан молланаш эр ду-кх вай. Уьш баьхкинера, уьш ша баьхкинера цига баха. فتنازعوا حتى ارتفعت أصواتهم. ТӀаккха уьш къийсабала буьйлабелира, шайн азнаш хьала а ийдеш. Уьш къийсабала болабелла, дукха чӀогӀа къийсабаларна церан азнаш хьала а ийделла доладелла-кх. فقالت لهم اليهود, тӀаккха цаьрга жуьгташа элира, оцу насранашка жуьгташа элира: ما أنتم على شيء من الدين, динах цхьа а хӀума дац шуьгахь аьлла. وكفروا بعيسى والإنجيل, Ӏийсаца, عليه السلام, Инжилца керсталла дира цара. وقالت لهم النصارى, тӀаккха насараша оцу жуьгташка элира: ما أنتم على شيء من الدين, оцу динах цхьа а хӀума дац шуьгахь, وكفروا بموسى والتوراة, цара Мусаца, Тавратца керсталла дира. فأنزل الله, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссира: وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Оцу насараша элира: ليست اليهود, жуьгтий бац-кх цхьанний хӀуманна тӀехь, оцу динах цхьанний хӀуманна тӀехь бац уьш, وهم يتلون الكتاب, уьш китаб доьшуш боллушехь. وكلا الفريقين يقرؤون الكتاب, и шиъ а тоба ма яра китаб доьшуш, хӀокху меттехь насраниша шайн хӀоцунах Инжил доьшуш бара, хӀокху меттехь болу жуьгташа уьш шайн Таврат доьшуш ма бара. قيل معناه ليس في كتبهم هذا الاختلاف. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, церан оцу китабаш чохь хӀокхара юьйцу йолу ихтилаф, и хилпало яц. فدلت تلاوتهم الكتاب ومخالفتهم ما فيه على كونهم على الباطل. ТӀаккха хӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, فدلت, оцу хӀумано гойту, فدلت تلاوتهم الكتاب, цара и китаб дешаро, иштта уьш вовшах къийсабаларо хьагойту, уьш харцонна тӀехь хилар. ما فيه على كونهم على الباطل. Уьш хилар шайн оцу харцонна тӀехь. كذلك قال الذين لا يعلمون، يعني آباؤهم الذين مضوا. Иштта аьллера хьуна хууш боцуш хиллачара аьлла. يعني кхузахь лууш берш церан дайш бу, الذين مضوا, дӀа а бахана хилла болу. مثل قولهم, цара ма-аллара, قال مجاهد боху, يعني عوام النصارى. Оцу насарашах болуш болу Ӏавамаш буй, Ӏавамаш, хӀоцунах бисан болу, يعني церан молланашах боцуш болу нах бу-кх уьш, масалан, церан Ӏелам нах боцуш болу кхин болу нах. وقال مقاتل боху, يعني مشركي العرب. Кхузахь лууш берш оцу Ӏарбошах хилла болу мушрик нах бу аьлла. كذلك قال الذين لا يعلمون бохуш дерг дуй, иштта цара санна элира хьуна, шайна хӀоцунах хӀумма ца хууш болчара аьлла. مثل قولهم, церах терра цара ма-аллара, тӀаккха Мукъатилса кхузахь лууш берш مشركي العرب аьлла маьӀна даьккхина цо, Ӏарбошах хилла болу мушрик нах. كذلك قالوا في نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Иштта ма аьллера цара шайн пайхамар хьокъехь Мухьаммадангахь, صلى الله عليه وسلم, иштта цуьнан асхьабаш хьокъехь, إنهم ليسوا على شيء من الدين аьлла. Динах цхьанний хӀуманна тӀехь бац уьш аьлла. وقال عطاء боху, أمم كانت قبل اليهود والنصارى. Цигахь оцу аятнигахь лууш делла, уьш тӀаккха оцу жуьгташла а, насарашла а хьалха хилла долу умматаш ду кхузахь лууш дерш аьлла. مثل قوم نوح وهود وصالح ولوط وشعيب عليهم السلام. ТӀаккха Нухьа, ХӀуд, Салихь, Лут, ШуӀайб, иштта церан къомаш ма-хиллара аьлла. عليهم السلام. قالوا, цара элира, لنبيهم, цара элира шайн пайхамаршка, шайн пайхамарга элира цара, إنه ليس على شيء, цхьанний хӀуманна тӀехь вац иза аьлла. فالله يحكم بينهم يوم القيامة, АллахӀ ма ву عز وجل царна юкъахь хьукам дийр верг къематденахь, يقضي بين المحق والمبطل. АллахӀ ву кхел йийр ерг, кхел йийр верг АллахӀ ву, тӀаккха бакъ волчунна а, харц волчунна а юккъахь. فيما كانوا فيه يختلفون من الدين, оцу динах цара уьш къийсалуш хилла болу хӀумангахь. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. قوله, АллахӀан дош: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر. ТӀаккха мила ву тӀех чӀогӀа зуламе верг, АллахӀ маьждиг чу хьахаварх юхабетташ болчеран аьлла. الآية نزلت في طيطوس بن إسبسابانوس аьлла. ХӀокхара. ТӀаккха ТӀайтус ибну Исбисабанус аьлла. Исбисабанус вуй, Исбисабанус. الرومي وأصحابه, оцу римлянашах хилла волу, ТӀайтус ибну Исбисабанус бохуш хилла волу. Цунна хьокъехь иштта цунна накъосташ хьокъехь доьссина ду бахара аят. وذلك أنهم غزوا بني إسرائيل فقتلوا مقاتلتهم وسبوا ذراريهم. Иза муха дара хьуна аьлча, цара уьш цу бану Исраилан тӀелетта хилла уьш, гӀазот деш царна тӀелетта хилла уьш, цара оцу бану Исраилаха тӀом бан ницкъ кхочуш берш буй, مقاتلتهم аьлча, مقاتل جمع. И тӀом бан ницкъ кхочуш берш, уьш байира цара, церан тӀаьхье, церан йисина йолу тӀаьхьена уьш йийсар бира цара. وحرقوا التوراة وخربوا بيت المقدس, цара Таврат дагийра, тӀаккха Байтул-Макъдис дохийра цара. وقذفوا فيه الجيف, тӀаккха оцу чу цара и елла хӀума юй, къе елла хӀума. Иза чу кхоьссира цара, وذبحوا فيه الخنازير. Оцу чохь, яъни Байтул-Макъдис чохь цара хьакхана урс а хьаькхира. فكان خرابا إلى أن بناه المسلمون في أيام عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Иштта и Байтул-Макъдис а доьхна долуш лаьтташ дара боху. ТӀаккха бусулба наха иза юха хьаладотталца Ӏумар ибн ал-Хаттаби заман чохь. وقال قتادة والسدي, Къатада, Суддис боху, هو, иза мила вара боху цо, Бухтанассар вара боху иза. Вай кхул хьалха аяташкахь вийцина хилла Бухтанассар вара, وأصحابه, иштта цуьнан накъостий, غزوا اليهود, цара уьш оцу жуьгташна тӀелеттера уьш, гӀазот деш царна тӀелеттера уьш, وخربوا بيت المقدس, тӀаккха и Байтул-Макъдис дохийра цара. وأعانهم على ذلك النصارى, тӀаккха насараша царна гӀо динера. Оцу Бухтанассарна гӀо динера боху насараша. طيطوس الرومي وأصحابه من أهل الروم. ХӀа, ТӀайтус ар-Руми вуй, вай лакхахь хьахийна хилла волу. Иза насарашах хилла, оцу ТӀайтус ар-Румиса, оцу Бухтанассарна цунна гӀо динера хӀокхара боху. ХӀара Къатадас, Суддис дина долу тафсирах ду хӀара. طيطوس الرومي وأصحابه, иштта цуьнан накъосташ, من أهل الروم хилла болу. قال السدي боху, من أجل أنهم قتلوا يحيى بن زكريا. Уьш хӀунда тӀелеттира боху, жуьгташна хӀунда тӀелеттира боху цара Яхьъя ибн Закария вер бахьана долуш. وقال Къатадас боху, حملهم بعض اليهود على معاونة بخت نصر البابلي المجوسي. وقال قتادة: حملهم بعض اليهود على معاونة بخت نصر البابلي المجوسي. Мажуси хилла аьлла хьахош ма вара кхузахь. نعم, Бухтанаср мажуси хилла ву. ТӀаккха من أجل أنهم قتلوا يحيى بن زكريا، وقال قتادة: حملهم بعض اليهود على معاونة بخت نصر البابلي المجوسي. قال السدي: من أجل أنهم قتلوا يحيى. والله أعلم, кхузахь и цхьаболу жуьгтий буй, хӀинца, масала, оцу вукху жуьгташа Яхьъя ибн Закария вер бахьана долуша, цхьаболу жуьгтий, уьш оцу Бухтанасарана гӀо даре тӀебаьхьира боху уьш. حمل بعض اليهود. حملهم بعض اليهود. نعم, цхьаболу жуьгтий оцу Бухтанасарна гӀо даре тӀебигира боху, хӀунда аьлча вукху цхьаболу жуьгташа Яхьъя ибн Закария вер бахьана долуш. Яъни, масалан, и вер ца дезнаш буй, цара и вер бахьана долуша хӀокхунна гӀо динера аьлла. فأنزل الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха аят доссира: ومن أظلم аьлла, أي أكفر وأعتى, мила ву тӀех чӀогӀа, шегахь керсталла долуша, шегахь тӀех чӀогӀа куралла йолуш. أعتى бохург, яъни, أعتى, масалан, дош мичахь лелош ду? Цхьана хӀуманна дазонаш хедар дуй, جاوز الحد олийла цунах. Я, масалан, استكبر аьлла маьӀна даккхар ду цигахь, шегахь куралла йолуш волу стаг ву-кх иза. ممن منع مساجد الله. ومن أظلم ممن منع مساجد الله. Мила ву тӀех чӀогӀа шегахь керсталла долуша, тӀех чӀогӀа шегахь куралла йолуша, тӀаккха АллахӀи маьждигаш юхатохарха, яъни بيت المقدس ومحاربيه. Кхузахь лууш дерг Байтул-Макъдис ду, ومحاربيه, тӀаккха оцу Байтул-Макъдис чохь хилла болу, хӀоцунаха, тӀом бан ницкъ кхочуш берш бу-кх уьш. أن يذكر فيها اسمه وسعى, тӀаккха عمل. Мила ву тӀех чӀогӀа керсталла шегахь дерг, АллахӀи маьждигашха, ممن منع مساجد الله, АллахӀи маьждигаш юхатухуша, цу чохь АллахӀ хьахавар, яъни АллахӀ хьахавар оцу маьждигашкахь юхатухуш волчул а, وسعى бохург, عمل, иштта Ӏамал йинарг, في خرابها, и дохо, и маьждигаш дохо, АллахӀан маьждигаш дохо, أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. Оцу нахана оцу маьждиг чу бахар дац хьуна уьш кхоьруш хьолехь бен. وذلك أن بيت المقدس موضع حج النصارى. Иза муха дара хьуна аьлча, и Байтул-Макъдиса иза, тӀаккха насарош хьаж деш хилла меттиг яра иза. ومحل زيارتهم, иштта цара зерат деш йолу меттиг яра иза. وقال ابن عباس боху, رضي الله عنهما: لم يدخلها، لم يدخلها، يعني بيت المقدس، بعد عمارتها. Цу чу вахана ма вацара, أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين бохуш дерг, لم يدخلها, оцу чу ма ца ваханера, оцу Байтул-Макъдис чу, яъни Байтул-Макъдис чу, بعد عمارتها, иза хьалхӀоьттинчул тӀаьхьа, بعد عمارتها, и хьалхӀоьттинчу хенахь, رومي, римлянашах цхьа а чу вахана вац, и Байтул-Макъдис юха хьалхӀоьттинчул тӀаьхьа, йохийначул тӀаьхьа, إلا خائفا, иза кхоьруш бен, иза кхоьруш волчу хьолехь бен. لو علم به لقتل. И гучуваьллехьара эцу чохь боху, масалан, кхоьруш волу стаг маьждиг чу я миччахьа метта воьдучу хенахь, ша кхерар бахьана долуш къелах ваьлла гӀур ву-кх и. Масалан, маьждиг чу цхьа христианин ваийтуш ца хилча, ша и христианин хилар хьулдина чу гӀур ву иза. Амма оцу кепара и гучуваьллехьара иза вуьйр вара боху. Гучуваьлча вуьйш вара. وقال قتادة ومقاتل боху: لا يدخل بيت المقدس أحد من النصارى إلا متنكر. ТӀаккха оцу Байтул-Макъдис чу воьдуш вац цхьа оцу насарашах цхьа а ма вац, إلا متنكر. ТӀаккха мутанаккир иза мила ву аьлча, и къелаваьлла воьдуш ву-кх иза, яъни мухтафиян аьлча муха хир дара? Ша насрани вуй ца хоуьйтуш. لو قدر عليه لعوقب. Нагахь санна иштта верг гучуваьлча, цунна Ӏикъаб йир ю цунна, наказание йир ю цунна. قال السدي боху: أخيفوا بالجزية. أخيفوا بالجزية. Царна кхерам тессера, царна жизьят цаьргара яккхар царна. وقيل, цхьаболчара боху: هذا خبر بمعنى الأمر. ХӀара хабар ду хьуна, делахь а цуьнан маьӀна царна омар шегахь долуш. Ай, и бохург ду, أجهدوهم بالجهاد حتى لا يدخلها أحد منهم إلا خائفا من القتل والسبي. ТӀаккха аша уьш юхатохийла, أجهدوهم аьлча, яъни уьш юхатохийла боху, дӀабохийла аша бохург ду иза. أزيلوهم аьлча муха хир дара, أو أنهضوهم аьлча. ТӀаккха иштта аша юхатохийла уьш, بالجهاد, жихӀад царна, حتى لا يدخلها أحد منهم إلا خائفا. Оцу чу цхьа а церах ца вахийтархьама, ша чу воьдуш хилчий иза кхоьруш бен иза чу гӀур воцчу кепара, إلا خائفا من القتل والسبي. ТӀаккха ша веррах, иштта я ша йийсар варх кхоьруш бен ма, кхечу агӀор оцу чу цхьа а гӀур воцчу кепара. أي ما ينبغي, тӀаккха ما ينبغي, хӀоцунах там болуш ма дац, لهم في الدنيا ما ينبغي. Там болуш дац, яъни там болуш дац боху. لهم في الدنيا خزي. نعم، ما ينبغي, там болуш дац аьлла. Я, масалан, оцу кепара бен ма царна там болуш доцуш аьлла маьӀна делахь, والله أعلم. على كل حال، لا، ما ينبغي боху, ара аят дарий, ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين бохуш дерг, царна оцу маьждиг чу бахар ма дацара, уьш кхоьруш хьолехь бен ма. Яъни там болуш ма дац, уьш оцу хьолехь бен ма цу чу гӀур хиларна бохург ду иза. Цхьа къаьсттина хьадалийна кхузахь ما ينبغي аьлла, أي ما ينبغي аьлла. Юха цул тӀаьхьа لهم في الدنيا خزي аьлча, царна дуьненахь خزي, خزي иза عذاب وهوان, Ӏазап ду царна, сийсазалла ю царна. وقال قتادة боху: هو القتل للحربي. ТӀаккха хьарби вуй, шеца тӀом бан, тӀом шецани бан хьакъ долуш волу керстаг. Иза вер ду иза. والجزية للذمي, зиммина цо жизьят ялар. Догахь дерг, لهم في الدنيا خزي аьлларг, тӀаккха хьарби волчунна, цунна иза вер ду иза, цунца тӀом бар ду, амма зиммичун дерг хӀун ду, цун и хӀаван хӀун ю, цунна ерг иза, цо жизьят ялар. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь и жизьят лучу хенахь и хьаха ма-дарра, عن يد وهم صاغرون аьлла, цара шайн куьйга дӀаяла езаш ю уьш, сийсаз хилла болуш аьлла. قال مقاتل والكلبي. Мукъатилс, Калбис аьлла: تفتح مدائنهم الثلاثة. ТӀаккха церан кхо город, церан кхо шахьар хьайоьллар ю, хьайоккхур ю. Иза Къустантиния цхьаъ ю, ва Румия шолгӀа ерг ю, ва Ӏуммурия кхоалгӀа ерг ю. ولهم في الآخرة عذاب عظيم وهو النار. Царна эхартахьа тӀаккха доккха хилла Ӏазап хир ма ду, иза النار, жоьжахати ю, жоьжахати цӀе ю иза. وقال عطاء وعبد الرحمن بن زيد баха: نزلت في مشركي مكة. ТӀаккха хӀара аятта, ولهم في الآخرة عذاب عظيم алар, хӀара аятта мушрик, Маккахь хилла болу мушрик хьокъехь доьссина ду аьлла. وأراد بالمساجد, тӀаккха кхузахь аятангахь ал-маьждигаш дуьйцучу хенахь кхунах лууш дерг хӀун дара? المسجد الحرام ду аьлла цо. منعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه من حجه والصلاة فيه عام الحديبية. Оцу мушрик наха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цуьнан асхьабаша, тӀаккха хьаьж дарах, ламаз дарах юхатуьйхира цара Ӏамал Хьудайбия, Хьудайбия шарахь. Хьудайбия, вайн ма хаъара, ГӀазватул Хьудайбия дуьйцучу хенахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш цара Макка чу ца вайтина, цигахьа и барт бина цара царний. Юха шарахь дийр ду аьлла хьаьжа, иштта 10 шарахь вовшах тӀом бийр бац аьлла хилла долу договор дина-кх цара цигахь. И Сулхьул Хьудайбия хилла долуш долу шо ду хӀара. ТӀаккха, وإذا منعوا من يعمره بذكر فقد سعوا في خرابها бо. وإذا منعوا من يعمره بذكر, цара оцу жуьгташа, оцу мушрик наха, من يعمره аьлча, оцу маьждиг чохьа, хӀоцунах Аллахьан Ӏибадат деш, хӀо меттахь بذكر аьлла, Аллахьан зикар деш, Аллахь хьахавеш, оцу чохь уьш оцу маьждиг чохь хан яккха чу воьдуш верг, иза цара юхатоьхча, فقد سعوا في خرابها. Цуьнан маьӀна хуьлу хьуна цара и маьждиг дохош Ӏамал йина хилар. سعى боху, дӀавахар ду-кх, масалан, سعى في خرابها аьлча, и дохо тӀебирзина хилар аьлла маьӀна долу цуьнан. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. ТӀаккха оцу нахана, царна дац хьуна боху Аллах Ӏазза ва Джалла, уьш кхоьруш бен ма оцу маьждиг чу бахар. يعني أهل مكة, кхузахь лууш берш Маккара ахӀл бу. يقول: أفتحوها عليكم حتى تدخلوها وتكونوا أولى بهم منهم، وتكونوا أولى بها منهم. ففتحها عليهم، وأمر النبي صلى الله عليه وسلم مناديا ينادي، тӀаккха إلا خائفين аьллачул тӀаьхьа, يعني кхунах лууш дерг хӀун ду, أهل مكة бар, يقول: أفتحوها, цо олу, يعني Аллах боху Ӏазза ва Джалла, ша иза хьайоьллар ю عليكم шуна, и маьждиг шуна хьалур ду ша боху Аллах Ӏазза ва Джалла, حتى تدخلوها, шу оцу чу дахийта, وتكونوا أولى بها منهم, шу тӀех хьакъ долуш ма ду оцу маьждиг чохь Ӏибадат дар Аллахьан, منهم, من هؤلاء المشركين, оцу мушрик нахала. ففتحها عليهم, тӀаккха Аллах Ӏазза ва Джалла и маьждиг хьаделира царна, Макка хьаелира царна. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم مناديا ينادي, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дира, кхайкхам беш волчуьнга кхайкхам бе аьлла: ألا لا يحجن بعد هذا العام مشرك аьлла. Само елашне баккъала ХӀокху шар, хӀара шар дӀадаьллачул тӀаьхьа, кхул тӀаьхьа кхин цхьа мушрик, цхьамма мушрико хьаьж дийр ма дац аьлла. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. فهذا خوفهم. ТӀаккха хӀара дара шуна и церан кхерар боху. وثبت في الشرع ألا يمكن مشرك من دخول الحرم. Цундела шариӀатангахьа сецна дерг хӀун ду? Цхьана мушрик стагана оцу хьарам чу ваха ца магадар. Цхьа мушрик стага хьарам чу вахийта мегаш дац иза. Муьлхха мушрик стаг хьарам чу ваха и гӀортахьа, иза юхатоха веш ву. Билггал вуй хууш. ТӀаккха: لهم في الدنيا خزي. Царна дуьненахьа сийсазалла ю боху Аллах Ӏазза ва Джалла. الذل والهوان. ТӀаккха الذل والهوان. Цхьа маьӀна ду иза, сийсазалла ю иза. والقتل والسبي والنفي. ТӀаккха уьш байарра, иштта уьш йийсар барра, والنفي, уьш юхатохар. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. قوله عز وجل, АллахӀан дош: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. ТӀаккха малх бале, малх бузе АллахӀан ю. فأينما تولوا, шу муьлххачу агӀор дӀадирзича, فثم وجه الله, цигахьа шуна АллахӀ карор ву шуна. ТӀаккха цигахь шуна АллахӀан юьхь карор ю шуна. قال ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббас боху, АллахӀ реза хуьлийла цара шинна: خرج نفر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر قبل تحويل القبلة إلى الكعبة. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашха хилла болу церах цхьа тоба, уьш цхьа новкъа арабевлла хилла уьш, эр къиблат яра вай хӀинца йолуш йолу, вай къиблат КаӀбанга ерзаелли. Дуьххьара Байтул-Макъдисе хилла къибла. Цул тӀаьхьа цигара иза КаӀбатанга ерзаелли хилла хӀума дара иза аьлла. فأصابهم الضباب. ТӀаккха царна цхьа марха охьавеснарг тахана, хӀоцунаха дохк ю-кх иза тахана. Дохк муха хуьлу охьавоьссича? Иштта дохк ю еана-кх царна тӀе. وحضرت الصلاة, ламаз хан хиллера. Дабаб иза дохк ю иза. ТӀаккха ламаз хан хиллера. فتحروا القبلة. ТӀаккха дохк охьавоьссича, дохк йолчохьа хьо мича агӀор верза веза ца хаьа хьуна. ХӀумма гуш доцан дела. ТӀаккха цара уьш и къиблат лаха буьйлабелла-кх уьш, мича агӀор ю техьа иза, и къиблат аьлла. ХӀоцунаха تحروا боху, فتحروا боху иза, яъни и къиблат лохуш къахьегна-кх цара. Масалан, تحرى аьлла, фиӀл мича мацахь лелаш, عندما يجتهد في طلبه аьлча, муха хир дара? Хьо цхьа хӀума лохуш, хьо къахьоьгуш волчу хенахь, цунах تحرى олу. ТӀаккха и къиблат муьлхачу агӀор ю техьа аьлла, цара иджтихӀад дина цигахь, وصلوا, цул тӀаьхьа шайн иджтихӀад дина цара, وصلوا, цара ламаз дира, فلما ذهب الضباب استبان لهم أنهم لم يصيبوا. ТӀаккха и дохк дӀаяьлча, царна билгалделира шаьш нийса, и къиблат шайн нийса карийна ца хиллай. أنهم لم يصيبوا боху, яъни أنهم لم يصيبوا القبلة. И къибла шайн нийса карийна ца хиллий хиира царна. وأنهم مخطئون في تحريهم. ТӀаккха шаьш и къиблат лахаргахьа, уьш шаьш гӀалат бевллери. فلما قدموا سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Юха цул тӀаьхьа уьш дӀабахча, цара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: عن ذلك, оцу хилла долу хӀуманах, тӀаккха хаьттина-кх цара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. فنزلت هذه الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира боху: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله бохуш долу. وقال عبد الله بن عمر боху, رضي الله عنهما: نزلت في المسافر يصلي التطوع حيثما توجهت به راحلته. ХӀара аят доьссина ду хьуна боху мусафиран хьокъехьа, يصلي التطوع, суннат ламаз деш хилла волу, шен, масалан, говран тӀе хиъ дӀавоьдуш волу, эмкал тӀе хиъ дӀавоьдуш волу мусафир ву иза, шен оцу тӀехьа суннат ламаз деш волуша, и дӀайирзинчу агӀора шен ламаз деш дӀавоьдуш волу мусафир хьокъехь ду иза боху. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха хьахабан дара, хьо хьайн говран тӀехь я эмкалла дӀавоьдучу хенахь, ахьа суннат ламаз хьо дан гӀерташ валахь, хьуна тӀехь волуш иза дар суннат хилар хьахадо цхьаболчара. Цул тӀаьхьа боху имам аль-БагӀавис, рахьимахуллахӀ: أخبرنا أبو الحسن محمد بن محمد السرخسي، أخبرنا زاهر بن أحمد الفقيه السرخسي. أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الصمد الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته في السفر حيثما توجهت به. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏумарс боху, АллахӀ реза хуьлийла цара шинна а, Делан элча вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш, على راحلته, ша дӀавоьдуш волу, ша тӀехиъна воьдуш волу хӀуманна тӀехь, говран тӀехь хуьлийла я эмкал тӀехь хуьлийла, في السفر, новкъахь волчу хенахь. حيثما توجهت به, и муьлххачу агӀор дӀайирзича а, муьлххачу агӀор дӀайирзича а, оцу тӀехь ламаз деш дӀавоьдура боху Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ламаз. ХӀара хьадис а Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. قال Ӏикримас боху: نزلت في تحويل القبلة. Къиблат ерзаяр хьокъехь, дӀаерзаяр дарий, Байтул-Макъдисера КаӀбанга дӀаерзаяр хьокъехь доьссина ду хӀара аят боху цо. قال أبو العاليас боху: لما صرفت القبلة إلى الكعبة عيرت اليهود المؤمنين. ТӀаккха и къиблата КаӀбанга дӀаерзийначу хенахь, жуьгтий бусулба нахана, тӀаккха бусулба нахера бехк баккха буьйлабелла-кх уьш. Бехканаш баккха буьйлабелла уьш, وقالوا, цара элира: ليست لهم قبلة معلومة فتارة يستقبلون هكذا وتارة هكذا аьлла. Оцу бусулба нахана цхьа билггала къиблат яц церан, цхьа наггахьа хӀо цунаха, иштта хӀокху агӀор дӀабоьрзу уьш, цхьа наггахьа, кхе вукху агӀор дӀабоьрзу уьш бохуш. فأنزل الله تعالى هذه الآية, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра. وقال مجاهد والحسن, Муджахидса а, Хьасанул Басрис аьлла: لما نزلت, АллахӀан дош доьссинчу хенахь, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم бохуш долу аят, хьан Дала, وقال ربكم ادعوني, шу Дала шуьга элира: ادعوني, аша соьга доӀа де, أستجب لكم, ас шуна жоп лур ду шуна аьлча, قالوا, цара элира, яъни жуьгташа элира: أين ندعوه؟ Муьлхачу агӀор дирзина деха оха цуьнга аьлла. فأنزل الله عز وجل, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийра: ولله المشرق والمغرب аьлла, ملكا وخلقا. Кхузахьа, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم аьллачул тӀаьхьа, قالوا أين ندعوه аьлча, кхузахьа лууш берш жуьгтий бац шуна, бусулба нах бу. والله أعلم. И шена аят дӀа мел хезачарна догӀуш ду-кх и аят цу заман чохь. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссийра, малхбале а, малхбузе а АллахӀан ю и ша йолу меттиг, яъни оцу шинне агӀорахьа АллахӀан паччахьалла а, цуьнан халкъ а ду аьлла. ملكا وخلقا аьлла. فأينما تولوا فثم وجه الله. Шу муьлххачу агӀор дӀадирзича, цигахьа АллахӀан юьхь ю шуна аьлла, АллахӀ цу агӀор ву шуна аьлла. Яъни, кхунах лууш дерг ду: أينما تحولوا وجوهكم فثم. Аша шайн юьхьмаш мичча агӀор дӀаерзийча, فثم أي هناك. Цигахь, цу агӀорахь, ثم бохург, цу агӀорахь бохург ду, هناك маьӀна ду. هناك وجه الله, цигахьа АллахӀан юьхь ю шуна, боху имам БагӀавис. قال الكلبيس аьлла: فثم الله يعلم ويرى. فثم الله бохург, АллахӀ цигахь ву шуна, يعلم ويرى, хаа хаьа цунна шадерг, шадерг гуш а ву иза. والوجه صلة. ВажхӀ, кху аятангахь важхӀ хьахийра, иза сила ю. Сила бохург, вай кхул хьалха хьахийнарг ду иза, بمعنى زائدة. ТӀаккха, вай даиман олуш ду иза, Къуръан чохь цхьа а хӀума заид дац, я цхьа а хьаьрк цхьаьна совнах дац, делахь а ша и бохург ду, имам БагӀави, вай кхул хьалха дуккха ма-дийццара, имам БагӀавис иштта меттахь сила аьлла маьӀна даьккхича, и заида ца алархьама, сила аьлла лелош ду цо. И сила бохург, оцу маьӀнангахь долу дела. ТӀаккха ша кхин цуьнан маьӀна хӀун ду, масалан, оцу аятангахь важхӀ хьахийна яцахьара, иза цуьнан маьӀна хӀинца ма-хиллара нийса хир дара. ТӀаккха и сила, масалан, оцу юкъа догӀий, оцу юкъахь и сила маьӀнангахьа, и дош хилча, и дӀадаьккхича, и хилча, цхьа маьӀна дуьсур долуш лахь цунах сила олу. И бохург ду, «فأينما تولوا فثم الله» аьлча муха хир дара? «فثم الله» аьлча, иза маьӀна хир дара. «فثم وجه الله» аьлча, цхьа маьӀна ду церан шинний. Цундела иштта маьӀна даьккхина кхузахь. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь ма-аллара: «كل شيء هالك إلا وجهه» аьлла. Ша долу хӀума хӀаллакьхир долуш ма ду, «إلا الله», «إلا هو» аьлча муха хир дара, «إلا هو», АллахӀ воцург ша мила хӀума хӀаллакьхила дӀадер долуш ду. أي إلا هو, а метта хьадали имам БагӀавис. إلا هو ма-аллара. وقال الحسن ومجاهد وقتادة ومقاتل بن حيان. ТӀаккха хӀокхара боху, АллахӀ, رحمهم الله, «فثم قبلة الله» аьлла. Цигахь АллахӀан къиблат ю шуна аьлла маьӀна даьккхина цара. «فثم وجه الله» аьлла. الوجه والوجهة والجهة القبلة. ВажхӀ бохуш долу дош, вижхӀа бохуш долу дош, жихӀа бохуш долу дош къибла маьӀнагахь ду. وقيل, цхьаболчара аьлла, رضا الله تعالى, АллахӀа реза хилар. Шу муьлххачу агӀор дӀадирзича, цигахь АллахӀ реза хилар ду шуна аьлла маьӀна даьккхина. إن الله واسع. ХӀара аятангахьа, хӀара аята, хӀара, масалан, кхузахь Ӏеламнаха хьахийнарг дуй, «فثم وجه الله», «فثم قبلة الله» алар. Цигахь АллахӀан къиблат ю шуна, тӀаккха цигахь АллахӀ реза хилар ду шуна бохуш дерг, АллахӀан важхӀанна, тӀаккха таӀтӀил яр дац кхузахь. Я, масалан, таъвил дар дац кхузахь. АллахӀан юьхь юй, АллахӀан юьхьанна муххале исбат йолуш ю хӀокху аятангахь. Иза, кхиболу муфассиринаш ма-аллара. Церах, масалан, имам СамӀанис шен тафсирангахьа, имам СамӀани, цунна шен тафсир ду-кх, 499-гӀачу шарахь кхелхина волу. Цо, шен тафсирангахь хьахийна, хӀара, масалан, кхузахь хӀокху аятангахьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха шен юьхь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен юьхь Къуръан чохьа, тӀаккха 11 меттехьа, 11 меттангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен юьхь хьахийна ю. ТӀаккха, «وهو صفة لله تعالى», боху имам СамӀанис. Иза АллахӀан сифат ду шуна. Цуьнан тафсир хӀун ду боху цо? ВажхӀ бохуш долу дешан тафсир хӀун ду аьлла цо? «قراءته والإيمان به». Вай и хьан ма-дарра дӀадешар, вай цуьнца ийман диллар. АллахӀан юьхь хиларца, вай цуьнца ийман диллар, иза цуьнан тафсир ду боху имам СамӀанис, رحمه الله. Ӏала кулли хьал, кхузахь имам БагӀави вай кхул хьалха дийца ма-дийццара, и сифаташкахьа, и сифат АллахӀан Ӏазза ва Джалла сацош ду, амма цуьнан маьӀна хуьлу, хӀинца хӀокху аятангахь ма-хиллара. «إن الله واسع» аьлча, أي غني يعطي من السعة. Баккъалла АллахӀ хьал долуш ма ву, يعطي من السعة. Шегахь йолуш йолу и шорталлех долуш долу хӀума ло цо, АллахӀа луш ду иза. Шайга рицкъ луш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قال الفراء, ас аьлла, الواسع الجواد. Ал-васиӀ бохуш дерг иза, ал-джаввад аьлла маьӀна ду боху, комаьрша боху. الذي يسع عطاؤه كل شيء. ТӀаккха цуьнан, цо хӀора хӀуманна, хӀоранна цо ша луш йолу хӀумангахь цуьнгахь кхачам болуш. Кхачам болуш а массо а хӀо шен халкъан массо а хӀуманна церан рицкъ дӀаделчий, АллахӀигахь кхачам хир болуш бу цуьнгахь. قال الكلبي боху, واسع، واسع المغفرة аьлла маьӀна даьккхина. Калбис واسع المغفرة, къинхетам боккха болуш шегахь. عليم аьлча, بنياتهم, церан нияташ девзаш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла, حيثما صلوا وادعوا. Цара ламаз дечу хенахь, цара доӀа дечу хенахь. قوله تعالى, АллахӀан дош, «وقالوا اتخذ الله ولدا» алара. ТӀаккха цара элира, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна доьзалхо лаьцна аьлла. قرأ ابن عامر боху, «قالوا اتخذ الله», тӀаккха, «قالوا اتخذ الله بغير واو», вав доцуш аьлла кхо. Ибн Ӏамирса вав ца хьахоша, «قالوا اتخذ الله» аьлла дешша. Догахь, «وقالوا اتخذ الله» ма дуй. ТӀаккха, «وقرأ الآخرون بالواو», бисанчара вав царна дешша, «وقالوا اتخذ الله ولدا». نزلت في في يهود المدينة حيث قالوا. Оцу Мадинатахь хилла болу жуьгтийн хьокъехь доьссина дара хӀара аят боху, цара аьллачу хенахь, عزير ابن الله алара цара. Ӏузайра АллахӀан кӀант ву аьллачу хенахь, والعياذ بالله. سبحان الله. وفي نصارى نجران, иштта Нажранехь хилла болу насараш хьокъехь доьссина ду иза, حيث قالوا, цара аьллачу хенахь, المسيح ابن الله. وفي مشركي العرب, Ӏарбошах хилла болу мушрик нах буй, церан хьокъехь а доьссина ду хӀара аят. حيث قالوا, цара аьллачу хенахь, الملائكة بنات الله, малайкаш АллахӀан йоӀарий бу алара цара. سبحانه, цӀена ву-кх АллахӀ, массо а цунна тӀе мел кхуссуш долу харцонах. نزه وعظم نفسه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь ша ша цӀанна а вина, ша ша сийлахь а вина. سبحانه аьлла, алара царний. سبحان الله. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا أبو اليمان، أخبرنا شعيب عن عبد الرحمن بن أبي حسن، عن نافع بن جبير، عن ابن عباس رضي الله عنهما. ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббасигара ду хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанера, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, قال, элира аьлла. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла, хьадисул къудсия ду-кх хӀара: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك، وشتمني ولم يكن له ذلك. Со харц вира Адам кӀанта, Адам воӀа, ولم يكن له ذلك, и ала хьакъ долуш ма вацара и. وشتمني ولم يكن له ذلك, иштта суна лелийра иза, ولم يكن له ذلك, и ала хьакъ долуш ма вацара иза. فأما تكذيبه إياي فزعم أني لا أقدر أن أعيده كما كان. Амма цо со харц вара, иза хӀун дара хьуна аьлча, فزعم, иза тӀаккха чӀагӀонаш еш вара, сан ницкъ кхочур бац аьлла, иза ас юхаверзаво, كما كان, ша ма-хиллара, яъни веллачул тӀаьхьа. وأما شتمه إياي, делахь цо иза суна лерра, иза хӀун дара хьуна аьлча, فقوله لي ولد, цо алара сан доьзалхо ву ала. فسبحاني, цӀена ву-кх ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цӀена ву-кх со, суна тӀе мел кхуллуш долу харцонах, أن اتخذ صاحبة أو ولدا. Ас цӀена ву-кх со, баккъалла аса сайна я хӀусамнана, я сайн доьзалхо лацарх. Хьадис, Бухари чохь деана хьадис ду хӀара. قوله تعالى, АллахӀан дош: بل له ما في السماوات والأرض. بل له ما في السماوات والأرض عبيدا وملكا. Муххале АллахӀан, Ӏазза ва Джалла, стигланашкахь, латтана тӀехь ша мел долу хӀума цунна ду-кх иза. Ша мел болу лайш АллахӀан бу, иштта АллахӀан пачхьалкх ду-кх. كل له قانتون. قال مجاهد وعطاء والسدي: مطيعون. Ша мел верг АллахӀана муьтӀахь хилла ву-кх боху, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. وقال عكرمة боху, ва Мукъатилс иштта: مقرون له بالعبودية. Уьш мукъарло деш ма бу, АллахӀан бен Ӏибадат дан мегаш ца хилар. Ӏибадат АллахӀан хиларца мукъарло деш бу уьш. وقال ابن كيسان боху: قائمون بالشهادة. Уьш тешалла дарангахьа лаьтташ ма бу уьш. وأصل القنوت, оцу къунут бохуш долу дашал цуьнан асл хӀун ю, цуьнан маьӀна хӀун ду? القيام, дӀахӀоттар ду иза, латтар ду иза. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أفضل الصلاة طول القنوت. ГӀолехь долуш долу ламаза иза тӀаккха хьо латтара даха дечу хенахь. Хьо дӀахӀоьттина къиям дуй ахь деш долу, масалан, ахьа лаьтташ волуша суратул Фатихьат доьшуш, цул тӀаьхьа деха сурат дешара. Иштта иза أفضل الصلاة аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадиса Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. واختلفوا في حكم الآية. Оцу аятан хьукмангахьа ихтилаф хилла Ӏеламнехан, فذهب جماعة إلى أن حكم الآية خاص. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха, цхьаболу жамаӀат, цхьайолу тоба Ӏеламнахаха, иша цара оцу аятан хьукма хасс ду боху цара, къаьстина цхьаболчарна догӀуш, массарна догӀуш доцуш. وقال مقاتل боху: هو راجع إلى عزير والمسيح والملائكة. ТӀаккха Мукъатилс боху, хӀара аят юхадоьрзуш ду, إلى عزير, Ӏузайрига, Масихьига, Ӏийсага, Ӏалайхиссалам, والملائكة, малайкашка. وعن ابن عباس, Ибн Ӏаббасигара деана, رضي الله عنهما، أنه قال, цо элира аьлла: هو راجع إلى أهل طاعته دون سائر الناس аьлла. ХӀара аят юхадоьрзуш ду хьуна, إلى أهل طاعته, Аллахьан муьтӀахь хилла болчарна, دون سائر الناس, кхиболу нахана а доцуш. وذهب جماعة إلى أن حكم الآية عام في جميع الخلق. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха, уьш мича тӀехь бу? إلى أن حكم الآية, хӀокху аятан хьукм عام хилар тӀехь, массо а чулоцуш, общий хьукм, цуьнан хьукм общий хилар, في جميع الخلق, ша мел долу халкъан герга, халкъан хьокъехь. لأن كل бохуш долу дош дуй, كل له قانتون алар дуй иза. Цуьнан и كل бохуш долу дош تقتضي الإحاطة بالشيء بحيث لا يشذ منه شيء бах. Цо, كل бохуш долу дашо, цо тен тӀе дуьгуш ду. تقتضي الإحاطة, ша мел долу хӀума чулацаран тӀе вуьгу цо, بالشيء, цхьана хӀуманна ша массо а агӀора чулацаман тӀе вуьгу цо, بحيث لا يشذ منه شيء. ТӀаккха иза муха хуьлуш ду аьлча, оцу ша долу оцу хӀуманна, цхьана хӀуманна, ша долу хӀуманна го бича, оцу юкъара цхьа а хӀума я ша ца долу, я дуьхьал ца долу. شذ يشذ боху, масалан, хӀокху меттахь йолу жамаӀатана ша цхьаъ дуьхьал валар ду-кх иза, я, масалан, цунах дӀакъастар тайпа. ثم سلكوا في الكفار طريقين. Цул тӀаьхьа оцу керстанийн хьокъехь шина агӀора хьахийна цара. ХӀара бохург ду, ثم سلكوا في الكفار طريقين. Масалан, хӀокхахь, хӀинца и догӀу аят дарий, كل له قانتون боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Ша мел верг Аллахьан муьтӀахь хилла аьлла ду-кх, цуьнан маьӀна доцца хьахийча. ТӀаккха керст нах ма буй тахана вай дуьнен тӀехь. Керст нах Аллахьан муьтӀахь ма бац уьш. Ткъа церан хьокъехь хӀун боху цара? ثم سلكوا في الكفار طريقين бах. Цул тӀаьхьа Ӏеламчу наха оцу керстанийн хьокъехь шина некъаца жоп делла боху санна маьӀна ду хӀара. فقال مجاهد аьлла: يسجد ظلالهم لله على كره منهم. Церан ӀиндагӀаш дуй, оцу керстанийн ӀиндагӀаш, цара Аллахьан сужуд до, царна иза ца дезашехь. И бохург ду, муьлхха стаг дӀавоьдуча, цуьнан ӀиндагӀ лаьттахь хуьлуш ма дуй, тӀаккха цо и сужуд дина санна, иштта маьӀна даьккхина кхузахь Муджахидс. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу Аллах Дала боху: وظلالهم بالغدو والآصال. ТӀаккха церан ӀиндагӀаш بالغدو والآصال, Ӏуьйранна сарахь, яъни сужуд дина хилар хьахош. وقال السدي боху: هذا يوم القيامة, хӀара къематдийнахь ду хьуна боху цо. كل له قانتون алар, хӀора а цунна муьтӀахь хир ву бохург, иза къематдийнахь ду хьуна цунах лууш дерг аьлла Суддис. دليله, цуьнан далил хӀун ду? وعنت الوجوه للحي القيوم алар. وقيل, кхечара боху, قانتون бохуш дерг, مذللون مسخرون لما خلقوا له алар. مذللون, тӀаккха охьатаьӀна болуш, مسخرون, муьтӀахь хилла болуш, لما خلقوا له, шаьш кхоьллина болчу хӀуманна аьлла маьӀна даьккхина. ХӀокхахь сацо ду вай, иншааллахӀ, таханлера вай тафсир. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.